Datang ke acara JBMC? Pengen diterima, Pak. Waduh, enak bener lu. Datang-datang pengen diterima dengan senang hati. Eh bang, makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Lu nggak salah datang kemari, gue pengen tahu apa maksud hajatnya. Jadi abang pengen tahu, Bang? Nah, gue pengen tahu dulu apa maksud hajat datang kemari. Eh bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran acara ini Persiri JBMC, nggak bakalan nih Bang Haji Ibu nganterin kemari. Oh, jadi lantaran anak JBMC sini lu? Hah? Lantaran acara anak-anak JBMC lu nganterin orang sini? Ya, iya bang. Mau saya dibayar berapa duit lu? Kagak. Bayar. Mendingan pulang aja lo. Bang, tapi menurut budaya mari mah belum bisa, Bang. Nggak segampang itu, Bang, kalau menurut budaya mari, Bang. Abang pakai budaya-budaya segala ribet, Bang. Nah, budaya dikata ribet, tolol ini anak. Abang orang Betawi. Lah, orang Betawi, Bang. Lantaran abang orang Betawi, Bang, buaya mencari makan pergi melampai di waktu pagi. Ini budaya Betawi kalau kita mau siapa lagi? Lu udah nggak? Ondel-ondel kalau ngomong bener juga ya. Apa lu bilang ondel-ondel? Eh, Bang, kalau Bang Tata beli ikan tenggiri, hati-hati di bawah kucing. Ini anak JBMC mesti ngidolain budaya sendiri, jangan sampai kita ngidolain budaya asing. Kata orang gila mah bener nih. Kalau orang gila mah kalau ngomong. Waduh. Enak sih orang gila kalau ngomong. Waktu memang lagi bener nih otaknya kalau begini berarti nih. Ah, dari Ciawi ke Cibatu beli nanas daerah Serpong. Eh, orang Betawi memang bersatu. Kalau kita udah bersatu, nanas kita bisa bombong. Kayak anak JBMC ini, Bang, dia bersatu. Lu lihat saking kompaknya anak-anak JBMC sampai sekarang 1 tahun alias satu dekade. Udah tanda bukti saking kompaknya. Bang, sekarang begini aja, Bang. Jalan-jalan naik perahu, beli jambu pada busuk. Nih Bang Haji Ibu sama rombongan jalan ngerasa jauh, Bang. Tolong dong, Bang, diizinin masuk. Waduh, pengen disuruh masuk. Waduh, eh bang, kalau masalah masuk masuk gampang. Lu mau lewat ke belakang, samping, depan, belakang, gampang urusannya. Eh bang, tapi sedangdang disimpan terlalu lama-lama lama tuh tape menjadi busuk. Lah lu siapa yang undang? Enak aja datang-datang disuruh masuk. Kampung aja ada. Eh bang, ikan betutuk mati ketusuk di dalam kuali lu kudu masaknya. Nah, barang itu gua nggak bakal ngizinin lu masuk sebelum lu kuning dulu syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Ada syaratnya. Eh bang, ke Tanah Abang beli limo, jangan lupa sama kecapnya. Kalau emang itu abang yang mau, sebutin, Bang, apa syaratnya. Lu pengen tahu syaratnya? Pengen tahu? Kasih tahu, Bang. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipinata dari Manado. Lu pasang mata kuping lu biar terang. Nih ada jago gue satu persatu. Lu berani gak? Kalau nggak berani pulang aja lu. Eh bang, bintang di awan-awan, eh hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih jagoan aing ngadepin jagoan abang. Lu berani? Berani lu? Berani, Bang. Coba gua mau lihat. Ah, Kerjaannya semalam lagi, yang bikin lagi. Gua langsung mati. Coba gua lihat jurus lu. Lah, ngerti. Pada anak kecil mulu, sawer. Wah, iya. Gua liat rombongan gua nggak ada yang ngeluarin duit, ya susah. Woi. Ada lagi. Woi, aduh, Gua sumpahin nggak disawer lu. Penglaris, penglaris. Udah lari gampang diburu. Eh 10.000. Ya lumayan 10.000. Tuh, ini anak beringas, mukanya lihat nih. Oh, grogi tuh, mau dikasih duit. air mau di. Emang gua keran. Ya bang, gua juga punya bang kalau masalah jurus mah bang. Nih 10 tahun belajar bang. Nih semenjak dia jadi pemain silat, maling sendal berkurang. Aku sama dia bang. Lah ini yang malingnya. Udah, cepetan terbuat. Ya lu. Pesawatnya mau jatuh. Bukan jatuh, on miring. Belok belok. Ini anak bukan cuma bisa muter golok doang bang. Kemarin motor diputer-puter sama dia. Iya bukan sih yang lain. Iya, ya. Lu kenapa? Bangun. Malu-maluin gua aja lu. Keram balik keram. Bang, sekarang begini aja deh bang. Gua udah mulai bosan kalau ngeliat pada ngeluarin jurus. Gua kayak ngeliat kemampuan lu pada bang. Ayo. Lah, yang mana ya? Nih, nih jago gua bukan sembarang jago. Lu lihat dong tampangnya. Bang, ayam jago dia di pun amat. Buset jago abang jelek amat. Iya lu kayak jelek. Emang bodoh sih lu jelek. Jawa layu. Udah lu lawan, lu berani gak? Berani. Awas awas. Oh, lihat jago gua ganti bukan sembarang ganti. Lipat palanya, lipat. Lu mau aja dilipet-lipet begitu. Udah lu jangan dendam, udah kalah mah kalah aja. Malu-maluin aja lu. Lu diapain sama dia tadi? Digebukin. Udah lu kalah kan? Gua nggak bayar. Gua nggak bayar. Jangan senderan air. Mana jago lagi? Nah, lu lihat gua punya jago bang. Nih, bapaknya anak-anak. Bilangin bang sama orang bang bilangin. Bilangin apaan? Jago bilangin. Gua nggak bekasin katanya. Ini jago abang. Lah lu lihat aja bang. Kagak salah bang. Udah kalah salah lagi bang. Bang makan mure, makan di warteg, makan rawon masakan Jawa. Abang punya jawara badan debatin di jawara bang galon aqua. Galon aqua. Bang galon bukan sembarang galon bang. Gua ngangkatinnya juga pakai galak. Biar kata badan gua kayak galon lawan lu semua gua belum tentu kalah. Lu juara ini. Jawara bang. Pinggir rawa dulunya angker sekarang jadi tempat pemancingan. Lu ngaku jawara badannya yang keker kayak orang cacingan. Jawara cacingan. Bang kecengkaring lewat bambu larangan bang pakai baju lupa dikancingin. Lu galon kalau ngomong jangan sembarangan, lubang hidung lu ntar gua kencingin. Lu kasih zaman kali, kasih zaman. Emang lu siapa bang? Lu kenali nih gua nih, Mat Gledek, jago tempo dulu. Bulu di pinggang, dada berbulu. Kolok di pinggang, dada berbulu. Hidup gua kagak pernah ngeluh, tapi sayang tiap warung utang lu. Bang dia lu kenalin Sirbo dari pasar Kemis. Gua punya guru di pasar Senen. Wah itu nama Haris ya. Nama Haris. Nama Aryo. Kajian. Bang sekarang begini aja bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati. Ini hari kita mau sebanyak cerita bang, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Bang, teng-teng gulali, gula beko, nara perak di selapeti. Lu jadi centeng jangan so jago, lu bergerak nih si tateng bakal bunuh mati. Mati lu. Udah siap-siap gua cari tanah kosong buat dia. Pegangin. Beneran. Lu temen, karena bukannya dibantuin malah dicindiin. Enak badannya. Bang, mainnya beneran bang. Lah ini kita berantem beneran. Lu kata bercanda. Dasar karung goni. Ada lagi bang. Ada. Nih, gua masih punya jago. Bolot, buset. Berantem baju mulu ini. Jangan sih palanya. Mana tadi yang merah? Mana yang merah? Merah. Awas, awas. Yang merah. Ya, sekarang kok. Ah, sampai bayar. Pokoknya lo. Kalau gua nggak bayar. Kita dibayar. Itu tidak. Mampusin, mampusin. Ya, udah. Biarin, biarin terus. Ya, kalah lagi aja jangan gua. Kalah lu, kalah. Bang, kalau kagak mau bang, abang harus ribut bang. Nggak bisa berantem. Masalahnya jago kita udah pada kalah semua. Gua nggak bisa berantem. Weh, Kagak. berantem bisa masak tenda. Weh, tenda mah punya bapak gua sial. Sayur rabu dimasak gua enak di lu kagak enak di gua. Lah, Lawan. lu kan gua gaji. Ya, lu kan gua yang berantem ini. Ayo bang, adu bang. Gua nggak bisa berantem. Woi, udah lama panas. Bang, ini jago abang. Jago aja bang. Emang ayam jago berkokok gitu duit mana beliin kuaci. Ayah tahu jago abang jago nomor 1, tapi sayang muka abang kayak sempak banci. Ya. Sempak banci muka gua katanya. Bang, duit kepanjangan lo beliin kuaci ini lu simpen buat nanti. Iya bang. Biar kata muka gua kayak sempak banci, tapi bini gua kayak Krisdayanti. Stop dulu. Emang udah kawin? Belum. Ini. Nama gablok ya juga. Sial. Bang, lawan bang. Hey, Dek. Baik lagi ya. Bacok bang. Lawan bang. Awas tuh. Ya dah. Woi, wajar jago koma kalian menyarap dari pagi. Apaan? Buset, makan nasi uduk sama semur jengkol di rumah saya. Iya, bikin malu gua. Eh bang, apa sekarang ayo nggak boleh masuk bang? Bang, gua akuin bang, masalah jago lu emang jago-jago dah bang. Sekarang begini aja dah bang. Gua udah gak bisa ngata apa-apa bang. Mending lu masuk aja dah bang. Gua udah nyerah kalah gua. Gua udah capek. Boleh masuk bang? Udah lu masuk.